Kardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Rongnogor Patua Klamalong APHLC 6 Schedule Awareness Program Lapen Radamai P Kipamanpon Lakhaing Koi Singhason MEC Constituency Keparlo Rongnogor Patua Klamalong Rongnogor PS Keparlo Angkangan APHLC Asong Atom 6 Schedule Awareness Program Lapen Radamai P Kipamanpon Titi Nipaing Koi Resir Keparni APHLC 6 Schedule Awareness Program Lapen Radamai P Kipaman Ponalong Nagajitong Dun Lucky APHLC Amai Pujay Kathar APHLC Central Committee Chunbang Sarkiri Rongphar Rajan Timo Kursing Timo Dipendro Rongpi Bikramansi Penchenglok APHLC Asongalong Claim Rapid Kitikidingatum Chitong Dun Si Mayardi Chipidun Rinti Lapen Jay Kathara Hinpen Nagapachini Donatengke Aprang-prangki APHLC Asongatum Mai meeting ke pedua hut ki inut bang hinisi tot prong anchot non ki muluk nang chutong dun piklo lapen pini APHLC Asong aphan kaching honaradatum Rongnogor PS angkang an bang pharuke thomsasi amuluk chutong dun lapen singhasona havar mai meeting bipon ber lang pasi pachini pon Volong koma jipen Joy Kim Taro Karbi Anglong News APHLC pen Singhason a constituency ang bong Rongnogor puadim dak nilitum APHLC atung ke meeting kali tot from anda long lelang aprangke non ke meeting sepo nilitum nang biundet lo pini ke mass joining kali sita munit tum nang dun olo aningarong o al la penili tum son thak si ako bithui la bitu bom yelang la so area ni tum ki bitu yi ke thang po thakali Karbi Anglong Karbi Arat Inglong Arat tu man kachi raja pat la aka prek aka man kali dak muluk kachi tong ke kuan bag do yi bang pharu hi ke thom bag do yi bo bang pharu ke thom bag do lo pini je tong long isive da PS Rongnogor PS ke tetan ke Laben betul malam lah konklave long kecar bosai itu sebut hal yang lebih lo puji guys. Konklave long ke konklave pulo alam ta haide apram mana kasi than ver alam lo pon ni liya ba kasi let tu. Amasi ni tum ahok alam si ningye dun lo amasi inoda moni tumanya chairman pusipu board chairman pusipu tur plu tamani lipan nang ke jong hala Amerikar bi Nelisi ke form dun pute pujo Nelisi Amerikar bi puki irdun ra kape claim pun ni mahu tu hak ni le atumi der langar julong la soalam aman la soalam ingnek tu me mahu tu hak lo ni ke pu amat bang kado ingnek soil le alang lipan ama alang liga terak amat mobile phone si lang maret le ama ha pi aning ki thi la pujo Allah tu ama hala tum turpa BJP tu chong hoi lo ni aprang da vilo chu solar project alam conclave ke dohota alang litum tur pa kama hala sor ni ke la rong pia sang ho la encore bang pharman lo organizer bang pharman lo hala kopia TV me yong te NE ha NE NE TV Karbi Anglong NE TV munni da pharma sin nang sabji pu hala sor ni bang ke hala tum si tur pa Amar atumi ta dantang le lo ako turpak le lo la puyo aman nili tuma munit hala David kathar pan ang pun si odam kapang dur dam la puyo inu da bang agal hatung ke gym si dam verwar tang la gym ke dam ke la ke chok ke theng apan lok sia la tung ke gym da ke dam tu la puyo la tum thang da kali le la bongo sena RSS tum si training ki pidun rokom la tom pan abudi ki bidhi abudi ki pidun rokom ni tu ngai punang kok le Karbi tu ngai pu pedaji ke di Jepang tang ra che chok nang pu pedaji Karbi tu ngai non ya la tu ngai Jepang tang ra che chok nang pu akam e klem tu la pu la ke hino pik alam le lama sini li to moni tam ta do jo ye de tur pak le e me thang ma che rai do nang kok lo la pu ya tu mai ke ni tu moni ke yok pan na chok chen ta yok pan ang pun ta pang dur de hala tum si ang pun ka pang dur APHL sia muni ta pan
Pakistan along aja kong ke thedung abom kang bo pen ki ong dungatum apran ki dam la pen ki ong dungatum arenga hukiso. Pakistan ada long ria ro along chiti ni phaing kore ser ke pani bom kang bo pen bang phok ke bra hini amuni datum adim along amat apran ki dam la pen bang cricket hamamuni datum ahiring tang ra pen arenga hukiso. Lapuson Pakistan ada long aja kong ke thedung abom kang bo pen ajo ki ong dungatum apran ki dam nang aputhak Pakistan ada radatum ningduk chipek pon. Lasso bom kang bob ke claim para song atum si munit ang lumalong Carlen pido pon lu pusi halada kedo arada tumpen ning jepon arenga hukiso bang cricket tomatwa phan no namat hospital along tong sikot pen kiso lang pon bom lang lapen apran kedam sitami la ansusi aphai ke bat doi helang athe ki thi pen ke long lia munita toma phanta du ulang pusi birta pangdak pon news text report Karbi Anglong news. Dengaw Multipurpose Cooperative Society Lems Limited election mate result angthek BJP atum bangkripli lapen Congress ipen inut GT ni phainkora troxy ani lakha krip mahamaya constituency lapen nomati constituency ke paro Dengaw Multipurpose Cooperative Society Lems Limited along kebang jining kan phokelang pachari ponji aphan bangpu kilik mate election pedoponlo Dengaw Multipurpose Cooperative Society Lems Limited kilik election along bangkora troxy candidates bangpu bangpia tumpen chipate ponlo. Labangso Dengaw Multipurpose Cooperative Society Lems Limited along shareholders 755 votes to returning officer Efrero Singti assistant RO Yurash Langthasa tumpen si labangso election along langchari ponlo. Por bhai Kreisia por pen Dengaw Lems election vote ki jok pangcheng ponlo. Labangso election along vote shareholders 755 pen vote ke jok pon aphai 557 poll abang pubang piatum vote jok pon lo lapen 73.77% vote ke jok pon percentage lakha pon lo por bhai pho apor vote ke jok patang pon si por bhai troxy apor pen vote ke lakha mate counting pangcheng pon lo por bhai ke por an counting pajut pon si ang thek mate result peklang pon lo Dengaw Multipurpose Cooperative Society Lems Limited election bangkripli BJP asong party pen ka chatoy duna bangpu bangphi a candidate satum chipahai dunlo Congress aya song pen ta inut chipahai ponlo women category seat along Moina Teronpi 261 votes lapen Rupta Timongpi 251 votes pen chipahai ponlo ST mate SC category seat along Sarah Singh Teron 273 votes chipalongsi chipahai ponlo unreserved category along Biren Milik 291 votes Babu Be 282 votes Rajan Teron 278 votes Joy Singh Kro 277 votes Manning T 273 votes Kamsing Timong 266 votes Diben Ingti 265 votes Kangbura Rongpi 263 votes Bidya Singh Rongpi 250 votes, Chandra Timung 250 votes, Sarsing Killing 202 votes, Dharam Singh Terang 181 votes. Bangkre Pho candidates atum tami ongdung vote si palongsi chipahai pon rentilo. Labangso election along kilang chari pon mate returning officer Efrero Singti assistant RO Yurash Langthasa Harvi Teronpi Angjok Rong PP tumpen ing samjin pen Dengaw Multipurpose Cooperative Society Lems election kacun Pini dak Dengaw Lems election tapen apuran Arizal gelong kona bangke pilih tum Bharatiya Janata Party yang pen bangkrip Kongres candidate utang hai dulu sudah bangkrip si ini kami tu media lalu pen kita shareholder tetap penalang itu nang di paduk pen udang yang pen bangkrip ho presiden ke pahai pun sekon pilih tu kang ini emisi mati Karbi Anglong untuk mas council lagi kami akhiro curupi kalau lang itu kan tapi laporan ambil ada cooperative inspector officer atau tuan apa dalam itu nang cepat duk pen ini mesen minang apa tu di kota alang itu makanta curug lo
Tapi lah hello non ke bang di alang itu bang trip ho kanda di itu klaim kita atari ka bukan han ko aso alem jate itu rat itu gelar kan apor te tang kontek kisung ke boy phanda pon te kia phane itu mana kan di hapora moro Thongnokbi College Student Union Arpukimi lapen Thongnokbi College Principal atom pencher of Chetu Ponsi Ingdeng Thongke Prasirkep Annual Fresher Social Meet Mission Mi Advent Ketalon Pon Thongnokbi College Aningkan Bangason Thak Thak College Student Union Arpuki Pek Ponason Sipining Ningkan Surihini Rankora Ketom Lapen Surihini Rankora Plia Parmana Pon Thongnokbi College Student Union Maipu Arpukimi Samson Kro lapen Dun Maipu Wisal Rongpi lapen Chunbang Porom Phang Chupen Chenglok Thongnokbi College Student Union Arpu Kedo Papling Ponsi Kiching CSI Kedeng Pon Laki Ingdeng Thongke Prasirkep Annual Fresher Social Meet Mission Pen Katalon Ponsi Non College Along Aronatang Kedoan Student Atom RDN Pon Popasi Thongnokbi College Student Union Arpu Kimi Ahin Pen Tuning Report News Text Report Thongnokbi Karbi College along Anglong. alang General Secretary lo 2023 pen 2024 alang lisi paredeng pon lo pritom terang ke hai alang li boys common room lo lapente lapu alang li butula alang li cultural and music alang rupam rong pia ke hai alang lisi 2023 pen 24 anengkan cultural long deng pon lo lapente butula VP alang li Visal rong pia ke hai alang istami pending 2023 pen 24 anengkan alang tami dengpon lo lapan itu tulang game ni sport long alang li rangsina ke hai alang men rangsina tobi lapan itu tulang lapu tum alang li sarin tera alam thebang alahan lo nilitum pending 2023 pen 24 sengkana phan nilitum Thongnokbi College Student Union along nilitum phan bangso college pen engwai pon lo lapen nilitum phan 26 arni tumi head 26 arni nilitum han utiking janang piet lo lapen la so utiking deng det pen nilitum kecheng bonji nilitum ar pu ben siklem pon po ar puateng lapen te arona teng nilitum klem pon po tumi head Thongnokbi College along nilitum union arpu otiking nilitum hanang denget lo lapente pinili thoda bangke nilitum general freshers meet pini da bipon lo lapen la so gi bipon along bangke nilitum principal pen jenglong vice principal pen jenglong lapen department HOD pen jenglong nilitum chirap cheto pen bangso freshers meet bang nilitum pachun pon lo nilitum dengdet pen nilitum ako puthot memorandum bang achi sig et lo nilitum lapen kecheng si nilitum utiking deng det pen ke paprang bonji bang ke nilitum college along Thongnokbi College along bang ke aron ateng ben si alang itum student tum ta bang nang po bente dak aron ke tok do la swat teng si uniform ka do obis tami full uniform ben si nilitum along bang nang po lapen te nilitum ako puthot union tum pen puthot chingwai pen si nilitum ako puthot akimia step ta deng pon thu bom la lapen te ange college permission ji han ki nilitum bori pon bom